أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Таханлера вайн хьехам хир бу, иншааллахӀ, адамо шех тамаш бар, шен дайшца куралла яр, шен къомах тамаш бар, цецвийлар, тӀаккха тхо совцо мила ву, тхо муьлш ду, тхо саннарш дан а дац, вай саннарг чӀогӀаниг ван а вац бохуш, адамо шен къомаца куралла ярий, тӀаккха кхиболу бусалбачу нахана тайпанаш вовшийн Ӏиттарш яр. Цу гонна дӀа дуьйцуш, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Иштта имам Ахьмада шен Муснад чохь дийцина хьадис ду хӀара, Албаничо, Дала къинхетам бойла, сахьихь дина. Цо боху, Сухайба дийцина хьадис ду хӀара: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى همس شيئا لا أفهمه ولا يخبرنا به، قال: أفطنتم لي؟ قلنا: نعم. قال: إني ذكرت نبيا من الأنبياء أعطي جنودا من قومه. Хьадис нас ю. Сухайба боху, Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь ламаз деш шаьш Ӏаш долуш, цхьа шабар-шибарш дора цо шена, ша ца кхетара цо дуьйцуш. Цо дакъа деш дуй, цхьа хӀума доьхий, цо цхьа дуьйций хаьара шена ламаз тӀехь волуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь Сухайба боху, ша кхеташ вацара Элчано, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш. Я цо тхоьга дийца а ца дийцира. Юха и ламаз дерг дӀадирзинчул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, соьх кхийтирий шу, элира. Шаьш тӀаккха: «Я Мухьаммад, дийца шайна», аьлча, ша лелорчунна тӀаьхьакхиирий шу аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахь шабарш деш шаьш кхийтира, шабарш деш хезира шайна боху. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна дийцира, ша дина долу шабарш хӀун дара цунах лаьцна. إني ذكرت نبيا من الأنبياء أعطي جنودا من قومه. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашна дийцира тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, даимна сутур вара шен асхьабаш Ӏамабар тӀехь, нийса хир долу дин Ӏамош царна. Царна дахар некъ бовзуьйтуш, кху дуьнен чохь муха ваха веза хӀара ислам дин дозаллаш, хӀокху ислам дин жовхӀарш царна хьалха тасарехь, царна хӀара дин чӀогӀа довзийта и дӀадаларехь, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сутур вара оцу хӀуманна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дийцира, шен уммат асхьабаш лар а беш, царна тӀаьхьадогӀу вай а, вай дерриге а бусалба нах, вай лардархьама, и санна долчу гӀалате эгарх, амма эгначул тӀаьхьа Дала дер дерг а иза а довзуьйтуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, шена дагавеанера цхьа пайхамар аьлла. Оцу пайхамаран цӀе а ца яьккхина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа пайхамар вара-кх боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Цхьа пайхамар вара, хьалха хилла болчу пайхамаршха, шена Дала цуьнан къомах даккхий эскарш делла иза, эскарш тӀехь куьйгалла а долуш, царна тӀехь олалла а, урхалла а долуш, уьш царна тӀехь куьйгалла а деш, паччахьалла а деш пайхамар вара и церан. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашна вийцира, и дагавеанера-кх шена. أعجب بأمته. Оцу шен умматах тамаш бина хиллера цо. Шен умматах тамаш бина, яъни оцу хьалха хилла болу пайхамаршха цхьа пайхамар вийцира, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано шен асхьабашна, Дела реза хила царна. Цо элира цаьрга, хьалха хилла болчу пайхамарех цхьа пайхамар дагавеанера шена, и шен къомах болу кегий нах онда нуьцкъ болуш, Майра доьналла долуш леташ къонахий бара цуьнан эскар юкъахь. Уьш шайн каппаршка дӀа а хӀиттина, цаьрга бӀаьрг кхоьссина хьаьжча, царах тамаш бина хиллера оцу пайхамаро. Оцу пайхамаро аьллера оцу шен умматах, оцу шен къомах, оцу Андин кӀентех, кегийчу нахах тоьлла болу, шен каппаршка дӀахӀиттина могӀаршкахь эскаре а хьаьжна, тамаш бина хиллера цо, فقال: من يكافئ هؤلاء؟ Кхаьрца нисвала мила ву те? Кхаьрца нисва хӀорш саннарг тхо санна мила ву те? Тхоьца дӀанисва тхо санна, тхоьца могӀара хӀотто кхин эскар дан дуй те хӀокху дуьнен тӀехь аьлча санна, царах тамаш бинера цо. أو من يقوم لهؤلاء؟ ХӀокхарна дуьхьал вала мила ву те? أو غيرها من الكلام, иштта къамел динера оцу пайхамаро. Элчано боху, Ӏалайхиссалам, цо и къамел дира тамаш беш шен къомах. Оцу къомаха бӀаьрг буьзина, цхьа воккхавеш, дозалла деш, тамаш беш, оцу пайхамаро аьлла хиллера: мила ву кхаьрца нисва цхьа а? Вай ма-аллара, нам равных нет. Вайца цхьа а вац, мы всё сметём, оха къаьхьа де дийр ду. СубхьаналлахӀ, и аьлча хӀун хуьлуш ду? ХӀинца я хьалха хӀун хилла? Хьалха хилла болу пайхамаршийн дийцарш хӀун ду? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь «فاقصص القصص» дийцарш дийца ма аьлла? Уьш хӀунда дуьйцуш ду дийцарш? «لن تجد لسنة الله تحويلا», Дала боху де. Шен суннат, яъни адамашкахь, халкъашлахь, нахалахь Дала ша лелош долу шен низам цкъа а хийцалур долуш дац боху. Адамашкахь ша лелош долу шен суннат, яъни бохург ду, Дала адамашкахь лелош долу шен Ӏедал, и цкъа а хийцалуш дац шен боху Дала. Иза хьалха хиллачарна хилларг хӀинца а хир долуш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масална ма валийна и пайхамар, хьалха хилла болу пайхамарш цхьа пайхамар вара, шен къомах турпал къонахой дӀахӀиттина царах тамаш беш, цо элира: вай совцо мила ву? Кхарна дуьхьал вала мила ву? ХӀокхара милла дӀахьокхур ма ву? ХӀокхул Андин кӀентий, майра кӀентий, тӀемаш беш, леташ кӀентий, хӀокху хьовзийша хӀокхаьрга аьлла, царах тамаш бинера цо. Хилларг хӀун ду цунна тӀаьхье тӀаккха? «فأوحي إليه أن اختر لقومك إحدى ثلاث». АллахӀ Дала вахьйу доссийра сихонца оцу пайхамаре. Дала дагадаийтира цуьнан, дагатесира, Дала тӀе вахьйу доссийра цуьнга. Оцу пайхамаре: «إما أن نسلط عليهم عدوا من غيرهم أو الجوع أو الموت». АллахӀ Дала вахьйу доссийра оцу пайхамаре боху элчано, Ӏалайхиссалам. Кхаа хӀуманах цхьаъ хоржур ду-кх ахь хӀинца хьайн къомана. Ахь бина болу тамаш, хьо цецвалар хьайн къомах, хьайн бӀаьрг бузар, воккхавер царах, цхьа дозалла деш хьо хьайн къоме, оцу кегийчу нахе цаьрга хьо хьажарна, Дала ша кхааннах цхьа хӀума доссош бу кхо бала, хьайна луург царах харжа элира. «إما أن نسلط عليهم عدوا من غيرهم». Кхин болу, кхин мостагӀий хьабалийна ша шух боцуш бу. Шул ницкъ дукха болуш болу мостагӀий тӀе а тесна цаьрга эшадойтур ду шу. Хьайна лаахь и харжа. Хьайна лаахь шолгӀаниг, «أو الجوع», я мацалла тӀетосур ю ша шуна. «أو الموت», я валар тӀетосур ду ша шуна. СубхьаналлахӀ. Я валар, я мацалла, я шул дукха болуш, ницкъ дукха болуш болу зуламхой коча бохкуьйтур бу ша. Хьайна луург царах харжа, субхьаналлахӀ, цхьа а харжа хӀума ма дац цу юкъахь. Цхьаллиг цхьаъ, цунах хара ду-кх аьлла, дика дац, хӀетте а оцу дешан чеккхе ю иза, и алар бахьана долуш. Цул тӀаьхьа, «فاستشار قومه في ذلك», шен къомах дагавелира и, баккхийнаш, хьекъалчаш, Ӏилманчаш. Оцу къомах болу дагавала хьакъ долу нах вовшах а тоьхна, ша пайхамар волушшехь а дагавелира и царах. И дагаваьлча, «فقالوا», и дагаваьллачара, цуьнан къомах болчара элира: «أنت نبي الله», хьо ву тхоьга Дала ваийтина пайхамар. «فكل ذلك إليك», и дерриге хьоьга дуьллур ду шаьш, «خير لنا», тхуна хьайна луург айхьа харжахь, хьо ву пайхамар аьлла. Цара и боху шайн суннате биллира, яъни шайга ваийтинчу пайхамаре биллира цара боху элчано, Ӏалайхиссалам. «فقام إلى الصلاة». И харжа сиха ца велира иза. «فقام إلى الصلاة». Ламазе хӀоьттира иза. Яъни вайна, вай бусулба динехь шарӀ дина ду истихарат ламаз дар. Иштта и пайхамар, боху элчано, Ӏалайхиссалам, харжа сиха ца луш, Деле харжам байта, Дале и харжийта, Деле шен даг тасийта, ламазе дӀахӀоьттира иза. «وكانوا إذا فزعوا فزعوا إلى الصلاة فصلى ما شاء الله». Иштта шаьш цхьана хӀуманах кхерабелча ламазе дӀахӀуьттуш бара уьш, яъни истихара дора цара. Элчано боху, Ӏалайхиссалам, и пайхамар дӀа а хӀоьттина, ламаз дира цо. قال ثم قال, Элчано, Ӏалайхиссалам, боху, тӀаккха элира цо: «أي رب», оцу пайхамарна куьйгаш айбира. «أما عدو من غيرهم فلا». Я АллахӀ, кхин мостагӀий тхуна коча тасар, хӀан-хӀа, и ца хоржу вай, элира цо пайхамарна. «أو الجوع فلا». Я мацалла а ца хоржу вай, я АллахӀ. «ولكن الموت». Делахь, дала лаьа тхуна. Я АллахӀ, далар хоржу оха. Мацалла а тхуна кхин мостагӀа тӀетосучул далар гӀоле ю-кх, я АллахӀ, далар хоржу оха, элира цо. «فسلط عليهم الموت», боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Царна тӀе АллахӀ Дала валар тӀетесира. «فمات منهم 70 ألفا». 70 эзар дӀакхелхира царах, Ӏуьйренга ца велира царах 70 эзар стаг. Хьаллан эза дийнахь 70 эзар стаг велира царах. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فهمسي الذي ترون أني أقول», ас деш долу шабар-шибарш, и дага а деана, ас бохуш дерг дара шуна Деле: «اللهم بك أقاتل وبك أساول ولا حول ولا قوة إلا بالله». Ша АллахӀе деш долу доӀа дара шуна, шуна хезна долу шабар-шибарш. Ша элира: «اللهم بك أقاتل». Я АллахӀ, хьоьца беш бу-кх оха, хьо тхоьца цхьаьна волуш беш бу-кх оха тӀом. Хьо тхоьца цхьаьна волуш тӀелеташ ду-кх тхо, бохуша, и доӀа деш вара ша: «ولا حول ولا قوة إلا بالله». Цхьа а ницкъ а, го бац-кх АллахӀ воцчунна. Яъни, АллахӀан ницкъ чӀогӀа бу-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀара хьадис маца деана боху, Сухайба дуьйцина хӀара хьадис, шаьш ГӀазвату Хьунайн олуш долу гӀазот долчохь, Элчано, Ӏалайхиссалам, цигахь дийцина дара хӀара хьадис аьлла. Макка яьккхинчул тӀаьхьа. ШолгӀачу шарахь хилла дара, ГӀазвату Хьунайн долчу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀетахь дийцина хьадис дара хӀара боху. ХӀокху хьадисехь вайна дуккха а пайданаш бу, хӀара бух болуш сахьихь хьадис ду, Албаничо сахьихь дина, Дала къинхетам бойла цунах. ХӀокху хьадисан чулацам вай тергал бичахь, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, тахана вай дуй те оцу гӀала чу эгаш наггахь? Вай олий те, вай санна къам дан дац. Цхьаъ ву, со нохчи ву, нохчий саннарш бан бац, чӀогӀа ду вай, бохуш. Важа ву, тхо гӀалгӀай ду, тхо саннарш дац, хьо мила ву, хьо и ву, хьо дӀориг ву, со нохчи ву, хьо суьйли ву, вовшийн тайпанаш къуьйсуш, вовшийн къомах куралле гӀерташ, вай саннарш дан дац, вай совцо стаг вац, вай къам уггар чӀогӀа ду, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьенах ду, хӀей, вай дерг ма ду Нухь тӀаьхьенах. АллахӀа Нухь, цуьнца болу бусулба нах болуш дийна витина ма вац цуьнан заманахь, ша вига хьаькхна, дӀа ма ваьккхина. «لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я АллахӀ, лаьтта букъ тӀехь ма витахь керста цхьа а, доӀа дича. АллахӀ Дала цхьа а керста витац уьш. Бусулба нах бай кӀелхьарбаьхна бан, Нухь хилла, цуьнца бес-бесара риваяташ царна 10 стаг, 12 стаг хилла. Цуьнах лела тӀаьхье бай дуьнен тӀе ер ма яц, вай шадерг ма ду Нухь тӀаьхьенах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу шадерш Адам тӀаьхьенах ду, «وآدم من تراب», и Адам латтах вина шу. Шайн бух бовзу къаьмнаца куралла лууш верг, латтаца еккъа тӀехь куралла, цунах хьадевлла ду-кх вай. Вайна там болуш дац цкъа а, хьай лераме бусулба вежарий, ваьш къомашца кураллера АллахӀ Дала шен сий долу Элча, Ӏалайхиссалам, ваийтина, и адамешкара дӀадаьккхина и кураллера. Бакъ ду, АллахӀ Дала вайх бина болчу, цхьа а чаккхе а йоцуш баккхийчу къинхетамаш къинхетам бу хӀора адамаш къаьмнашка, тайпанашка декъар. И хӀун ду? АллахӀ Дала ма боху, ша шу къаьмнашка, тайпанашка декъна, «لتعارفوا», шуна вовшах довзийтархьама. Тахана хӀокху дуьнен чохь вайна вовшех довзар муха хуьлу? Тахана ахь дуьнен тӀе хьалаьцча, нохчи верг шен басца вевза вайна, суьйли верг, Ӏаьржа стаг, негр верг, къайниг, можниг, европеец, гӀазкхи, оьрси, вовшех къасто вайна хуур ма дацара, шадолу адам Дала цхьатерра динехьара. ХӀора стаг Дала шен-шен къаьмнашка, тайпанашка хӀунда декъна ша боху, шуна вовшех довзийтархьама. АллахӀ Делан уггар доккхачу ниӀматашха ду иза. Вай дерриге цхьатерра делахьара, вай массеран цхьа цӀе елахьара, вайна цхьа а вовшех мила ву хуур ма дацара. Да мила ву хуур дацара, кӀант мила ву хуур дацара, ваша мила ву хуур дацара, дӀориг мила ву хуур дацара, хӀара мила ву. АллахӀ Дала оццул бес-бесара кхоьллина вай, хӀоккхул дукха долуш долу Дала кхоьллина долу халкъаша Цкъа а цхьаъ цхьатера а воцуш, цхьатера и шиъ хилча, хӀуъа хилла, вовшийн цхьатера доцуш хӀума хуьлу церан. Иштта АллахӀ Дала къаьмнашка, тайпанашка кхоьллина шуна вай, вайна вовшийн довзийтархьама. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Амма АллахӀна гергахь уггаре сийлахь веза верг, гӀоле верг, сийлахь верг мила ву? «أتقاكم», шух Делах кхоьруш верг ву-кх боху АллахӀ Дала. АллахӀах кхоьруш верг мила ву? Дала де бохург деш, Цо ма де бохург Ӏаддуьтуш верг ву. Амма тахана вайна юкъахь ерзина, илча, боьха хир йолу цамгар ю къаьмнашца куралла яр. Со хӀокху къомах ву, хьо мила ву, сан тайпа иштта ду, дайшца куралла йо, тайпанца куралла йо, къомаца куралла йо, вай саннарш дан дац дуьнен тӀехь. Оцу пайхамаро ма аьлла и шен къоман. Цуьнан тӀаккха чеккхе тӀаьхье муха хилла эцу дешан? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаша дийца ма дийцина и тайпа долчу къамелан тӀаьхье муха хуьлу? «لن تجد لسنة الله تبديلا». АллахӀан суннат цкъа а кхечу хӀуманга хийцалуш дац, яъни АллахӀан суннат лелаш ду, ша хьалха ма-леллара. АллахӀан суннат лелаш ду, ша хьалха ма-леллара. Тахана вай аьлча, вай къам саннарг мила ву, вайца нисван цхьа а вац, со, ас, тхо, тхо чӀогӀа нах ду, хӀара санна къам хилла дац, вай дӀо хӀунехь динчух хьадевлла ду, вай минехь динчух хьадевлла, вай дерриг ма ду пайхамар тӀаьхьенах. Адам пайхамар тӀаьхье ма ю шайга дуьнен тӀехь дерг. Адам хӀокху дуьнен чохь элчано, Ӏалайхиссалам, шина декъе къастийна. Бусулба волуш ийман дерг, керста волуш мушрик верг. Иштта дӀасакъастийна элчано, Ӏалайхиссалам. Эцу хӀуманца къастош ду, тайпа доккха хиларций, ахча дукха хиларций, къомах, эцу къомах хиларций сийлалла хуьлуш яц адамашна. ХӀокху ислам дино вай Ӏамийна дин хилчий бай. Оцу ислам дин чохь долуш, Дала де бохург деш, Цо ма де бохург Ӏаддуьтуш хилча. Оцу хӀуманца элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамийна вай. Хьалераме бусулба вежарий. Оцу дийнахь цу пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу пайхамар хьалха, шул хьалха хилла волу пайхамар бохуш вийцина волу пайхамар, цуьнан цӀе ца яьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан цӀе яц вайна оьшуш ерг. Цо аьлларг ду, цо аьлча цуьнан чаккхе ю вайна оьшуш дерг. Цуьнах хьадаккха вайна. Оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Вай совцо мила ву те хӀокху лаьтта тӀехь? Вай олий те вешна? Вай йой те къомаца куралла? Вай йой те тайпанашца куралла? Со оцу тайпана ву, хьо мила ву? ХӀара дӀавала, хьо аьккхий ву, хьо маьлхий ву, хьо суьйлий ву, хьо нохчий ву, хьо чарто ву, со ширди ву, со ва хӀунехь динарг ву, со гуно ву, со и ву, со. ХӀей! ХӀора тайпана юкъахь дика нах бу шуна, хӀора тайпана юкъахь вон нах бу шуна. ХӀора тайпана юкъахь дика зударий бу шуна, хӀора тайпана юкъахь вон зударий бу шуна. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, тайпанашций, къаьмнашций куралла ян. Тайпанашца къаьмнаш ян. Нохчий вара аьлла, цхьанне дена хӀокху лаьтта букъа тӀехь я куралла йолуш дац шуна вай. Суьйлий вара аьлла, цхьанне адаман хӀокху лаьтта тӀехь куралла йолуш волуш вац шуна суьйлий. Ша гӀалгӀа вара аьлла, цхьанне хӀуманна тӀехь оцу гӀалгӀа хиларца куралла ян йиш йолуш вац шуна. Цхьа а нохчий, гӀалгӀий, суьйлий, оьрсий, Ӏарбо, цхьаллиг цхьаъ хӀокху лаьтта букъа тӀехь къомаца куралла йина, шаьш къам лакхара ду аьлла бакъо йолуш цхьа а вац, ислам дин чохь мел ву. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисца нисбина дерг. Кхин дуккха а хьадисаш ду элчано, Ӏалайхиссалам, оцу декъе юкъадогӀуш дийцина. Уьш вай шен рогӀехь билгалдийр ду, иншааллахӀ. Амма хӀокху хьадисах вай пайда эцахь, хьалераме бусулба вежарий, къематде даллалц вай хӀокхунах пайда а оьцуш дӀадаха дезаш ислам дин ма ду хӀара, кхунах вай пайда эцахь, вайн вешан дахарехь ваьш кхочур долу зенаш ца кхачийта, бахьанаш лело хуур ду-кх элчано, Ӏалайхиссалам, вайна ма-Ӏамадар. ХӀун дара цу пайхамаро аьлларг, вай совцо мила ву хӀокху дуьнен тӀехь? Вай олий те, вай саннарш дан дац, вай санна чӀогӀанаш дан дац, вай иштта ду, вай вуьшта ду бохуш къомах куралла йой? Ахьа, аса йой. Нагахь еш вай далахь, тӀаккха вайга юкъахь вайна и санна пайхамар ма вац, кхоъ бала тӀетосуш бу шуна, шайна луург харжа эр дац вайга. Вайга харжа а ца хоржуьйту, Дала иштта тӀетесна. Вайл дукха а волуш, зуламе а волуш, боьха а волуш, мостагӀа тӀе ца тесна вай. Цуьнан бахьана хӀун ду те тӀаккха? Вайл дукха а волуш, боьха а волуш мостагӀа. ХӀокху дуьнен чохь шайл боьха хир волуш боьха жуьгти мостагӀа тӀетесна вайна. Мацалла тӀе а тесна. Мацалла тӀетесна, далар тӀетесна вайна. Вайга харжам ца байтина, кхуьй тӀетесна. И хӀунда тесна вайна тӀе? Бахьана хӀун ду цуьнан? Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора хӀуманна бахьана дийцина, цамгар йийцина цо, оцу цамгаран дарба а дийцина элчано, Ӏалайхиссалам. Цамгар хӀун ю вайга кхаьчнарг? Шайн къаьмнашца наха куралла яр ю-кх. Тахана вайгара дӀавелла а йоцуш, тахана дукхах берш, Дукхахберш карабахьана хьо кего ваьккхича, шен тайпанца куралла еш, шен вара дай буьйцуш, шен къам дуьйцуш, наӀам, бакъ ду. Дика дай хиллехь, хьайн да хиллехь дика, хьайн ден да хиллехь дика, хьайн варий да хиллехь, цу юкъахь, хьайн зӀенна юкъахь дика нах хиллехь, иза сакхте дац бусулба динехь хьахор. Иштта дика хӀума деш хилла иза аьлла, хьо цу некъа тӀехь валахь. Хьо цу некъа тӀехь валахь. Вай олуш ма-хиллара, яйнчу тӀаьхьено дай хестабо олий. Яйнчу тӀаьхьено дай хестабо бохучун маьӀна хӀун ду? Яъни, шен дай ца хестийча, шен сий доцу дела. Цхьаъ хасто ма везий цуьнан шен сий меттахӀотто. ХӀан-хӀа. Дайшций, къаьмнашций хуьлуш яц шуна сийлалла. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, Делах кхерарца хуьлуш ю шуна лакхалла, сийлалла. ХӀун куралла ю тахана суна чарто хилча? ХӀун куралла ю хьуна тахана ширди хилча, дӀочун гуно хилча, дӀочун хара хилча, вуха важа хилча? ХӀун куралла ю тайпанца? СубхьаналлахӀ! ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала шен сий долу элчан, Ӏалайхиссалам, маттехула шен асхьабаш Ӏамабойтуш, къематде даллалц хӀокху ислам динехь вайна вахьабеллина пайда ма бу, къаьмнашца куралла ма елаш. Къаьмнашца куралла йича хӀун хуьлу тӀаккха цуьнан? Цуьнан чаккхе, цуьнан стоьмаш хӀун хуьлий догӀу? Шул дукха а волуш мостагӀа коча тасар, я мацалла коча тасар, я валар коча тасар. И баьлча кхаьчча хенахь Ӏадийра и пайхамар, цецваьллера иза. Ша аьлла долу цхьа дош бахьанехь, и тайпа долу доккха хӀума шена тӀедеача. Ша пайхамар а волушшехь, элчано, Ӏалайхиссалам, набийюн ма боху, пайхамар вара иза. Хьалха дӀабахана болчу пайхамарех, набийюн мин анбияиллахӀи, АллахӀа бахкийтина болу лаьтта тӀехь пайхамарш, пайхамар ма хилла и тамаш бина. Вайн пайхамарш дац. Вайга харжам бойтур ма бац, вайна вахьйу дуссур дац. Амма вайга элчано, Ӏалайхиссалам, билгал дина АллахӀан суннаташ, АллахӀан некъаш, АллахӀа муха лелабо шен халкъаш юкъахь шен Ӏедал, АллахӀан Ӏедал цкъа хийцалуш ма дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал дина, цуьнца вай нисдалийтархьама, вайна хаийтархьама, хӀун хилча хӀун хуьлу. Вай хӀун дича, хӀун бахьана дича вайна зулам хуьлу, зе хуьлу. Оцу зена и ца хилийта пайданаш хӀун ду. И пайхамар цецваьллера. Элчано, Ӏалайхиссалам, пайхамар ву ма боху иза. Ша пайхамар вара аьлла, хӀан дика ду, шу къам ду сан, со пайхамар ву, со шул гӀоле ву, со Дала ваийтина ву, со цхьаъ бен ван вац, шу сабур дел, аша ас эр ду аьлла. Шегара дӀа харжам ца бина цо. Шегара дӀа харжам бина, шегара дош ма ца аьлла цо, ша аьлла долу даш тӀехула шена и доллушехь тӀедеана. ХӀун дира цо? فاستشار قومه في ذلك. Цу балхехь шен къомах дагавелира. Шеца болу накъосташ, ша цхьаъ хилча, пайхамар хилча, и ваийтур ма вацара, Дала къоме ваийтина ма вуй. И цхьаъ хилча, цунна къам ца хилчи, пайхамар вина ваийта оьшуш ма дацара. Цуьнан къам ду, оцу къоме диканиг де, вониг ма де, царна тӀехӀоттийна, Ӏуналла делла, Дала куьйгалла делла, паччахьалла, урхалла делла, дӀахӀоттийна пайхамар ву иза, оцу пайхамаро ша пайхамар волушшехь, оцу къомо ша хаьржина паччахь волуш, массо а пайхамар паччахь ма ца хилла. Шайн къоманаш юкъахь куьйгалла деш ма ца хилла, эскарш карахь долуш ма ца хилла массо а пайхамар, цхьаберш бен. Амма хӀара пайхамар, элчано, Ӏалайхиссалам, вуьйцуш ву, цӀе а ца яьккхина, цуьнан мила пайхамар ву ца вийцина, элчано, Ӏалайхиссалам, цӀарца. Амма пайхамар хилла иза аьлла. نبي من أنبياء الله. Ша оццул чӀогӀачу даржехь ша волушшехь, пайхамаралла шега долушшехь, АллахӀера шегара дуьсуш вахьйу шегахь долушшехь, и ша долу хӀуманаш шегахь долушшехь, АллахӀ Дала хьайна луъург харжа аьлла хьадисехь ма ду: «اختر لقومك إحدى ثلاث», кхааннах цхьаъ харжа хьайна, цхьаьнга Дала бохушехь, فاستشار. ХӀан-хӀа. فاستشار قومه في ذلك. Цуьнгахь шен къомаца дагавелира. Иза нокх хьадисо хӀун гойту? Пайхамар валахь дагавала везаш хилар. Пайхамар ша валахь а, оцу къоман тӀехӀоттийна пайхамар волуш, паччахьалла долуш, урхалла долуш, оццул дукха дарж шегахь долушшехь, дагавала везаш ша хилар хаийтина хӀокху хьадисо. ХӀунда и пайхамар ма ваьлла, тӀедеана доккха хӀума ду, فاستشار قومه. Шен къомаца дагавелира иза. Изан хӀокху хьадисо юха а хӀун гойту, и къам дика къам хилла хилар хӀун гойту. Оьзда къам, суннатах тасаделла, вайл хьалха хилла умматаш юкъахь шайн суннат лелош, дуьнен тӀехь гӀазоташ деш, даккхий тӀемаш деш, АллахӀан дин дӀа а хӀоттош, и дин дезаш, и дин даржош, шайн синош дӀалуш кӀентий, хьалха вай умматаш хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад валий хиллий гойту вайна хӀокху хьадисо. Уьш ма бара кегий нах, Уьш эшош стаг воцуш, уьш тӀекхеттачу меттехь, уьш эша а ца луш, леташ болуш, майра болуш, АллахӀ цӀе йоккхуш, Аллаху акбар, Делан байракхаш бохьа лелла кӀентий ма барий уьш хьалха хилла умматашкахь хилла болу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, эцу кураллича оцу пайхамаро, эцу кегийчу наха, оцу андийчу наха, оцу къонахаша, царах дага ма ваьлла ша пайхамар волуш. Цара хӀун элира? И къонахий дика кӀентий, дика къонахий, шайн суннат лелош уьш хилли, хоуьйту вайна хӀокху хьадисо. ХӀун ду иза? فقالوا: أنت نبي الله. Цара элира: хьо ву пайхамар. Хьо ву пайхамар. فكل ذلك إليك. И берриг болх хьоьга буьллу оха. Хьайна луург харжа. Хьайна луург ахь харжа, خير لنا, тхуна ахь харжа. Изан шайн пайхамаро динчунна реза бара уьш. Цара хетта а ца хеттира, ахь и хӀунда аьлла. Ва ахь хӀинца динарг хӀун ду? Ва хӀара тхуна хӀунда хилла? Иштта хӀунда ду иза? И бохург хӀун ду тӀаккха? Хеттарш дацара, خير لنا, ахь харжа тхуна. Яъни шайн пайхамаре биллира цара болх. Изан шайн суннате хьаьвсира уьш. Шайн суннато хӀун боху, шайга ваийтина волу пайхамаро бохург дийр ду шаьш аьлла, цуьнан омрана кӀелсевцира уьш. Кху хьадисо юха пайда хӀун бу? Кхерабелча я цхьана хӀуманна болх хоржуш хилча стаг, истихарат ламаз дар машруӀ хилар вайна суннат дина элчано, Ӏалайхиссалам, хьехна хилар. Цхьаболу асхьабаш шаьш базар бай ца болхахь истихарат дора шаьш. Изан истихарат машруӀ хьалха а хилла хилар гойту вайна хӀокху хьадисо, хьалха а шарӀашкахь лелли. ТӀаккха и ламаз дина, шегара хьайга харжа аьлча, аса хӀара хоржу ца олуш, АллахӀца. Кхин тӀе а ша аса нахах дагаваьлча а ца Ӏаш, и пайхамар дика стаг, пайхамар ма ву маӀсум волуш, АллахӀе биллира цо болх. Ламаз деш хӀоьттира и Деле. Сиха ца велира и харжа. Ламаз деш хӀоьттинчул тӀаьхьа Дала шен дагатесчуьнца харжам бира цо, цо элира: «Я АллахӀ, тхоьл дукха волуш мостагӀа, хӀан-хӀа. Мацалла, хӀан-хӀа. Валар, и ду-кх», – аьлла. Валар, и ду-кх, я АллахӀ. И хаьржира цо. Валар ма шен заман чохь кхочур ду. Хьала вахьа ца деъча ца долуш долу хӀума хаьржира цо. Яъни маца деана валар массарна тӀедогӀур долуш ма ду. И маца деана догӀур долуш долу валар, и хаьржира оцу пайхамаро, Ӏалайхиссалам. Амма мацалла, амма шел дукха болуш мостагӀий, цо шел дукха болуш мостагӀий хаьржича, сийлалла дӀа ма йолу цара. Майралла, доьналла, церан къаьмнаш юкъахь цкъа лелла доцуш долу хӀума, тӀемаш, къизалло, мостагӀа зуламе волуш кхочуш веачи, оцу къоман юкъахь баккхий эшамаш ма хуьлу, вайн довза ма девза и сурт. Оцу къоман юкъахь буьйхалла дукха гучу ма йолу, шайн дайшкахь ца хезна йолу эрчонаш гучу ма йоху цхьаболчу наха. Шайл дукха болуш зуламечийн куьйга кӀел бохахь, шайн сийлалла дӀаер ю, шайгара ницкъ дӀабер бу, шайн хӀусамзударий, церан дола далур дац шайга, и хоржучул валар гӀоле ю аьлла. Валар ма дара цо хаьржинарг. Мацалла, хӀан-хӀа, мацалла ца хоржуш. Мацалла, хӀан-хӀа, хӀунда? Мацалло адамаш мацдой, мацдой, оцу мацалло ницкъ эшабо адамийн, доьналла эшадо цо, ша цкъа а дийр доцу хӀуманаш леладойту цо, фухьш яржо мацалло, зинаш даржадо, эрча хӀуманаш даржадо. И хуьлучул валар гӀоле яра. Валар хаьржира цу пайхамаро. Ша пайхамар хиларе терра, ша дагавийларе терра, АллахӀ шена дагатасаре терра, валар, цунах вала меттиг бац, массарна хьала а вахьа цкъа тӀекхочур долуш ду иза, хаьржира цо валар. Къаьмнаш даккхий, доккха къам хилар гойту цо, хӀунда аьлча 70 000 къонах дӀакхелхара церан цхьана дийнахь. Цхьана ден чохь 70 000 къонах кхелхара церан. Хьай лераме бусулба вежарий, тахана хила мега шуна вай олуш долу, вай къаьмнашца вай еш йолу куралла бахьана долуш, вайга кхаьчна долу зуламаш. Вайна тӀе вайл дукха а болуш зуламе беш коча бахкар, вай адамаш дуккха а мацдалар, зуламаш даржар а, дийнахь бусу леш ду-кх вай. Дийнахь бусу машенаш тӀехь, авариш новкъа тӀехь гӀовжий етташ, тӀаьхьа долу гӀовжий дойуш, хьоьжуш, охьуш, оцуш леш а ду-кх вай. Шуна-м ца хета, хьай лераме вежарий. Хьадисехь вай деш дерг бахьана-м ца хета шуна? Къаьмнашца куралла еш, массо а къоман меттанаш вай маттах хьадевлла ду, вай санна долу къам дан а дац хӀара ва, ца дуьйцуш хӀума дац вай. Собар де, лераме вежарий. Вайга элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху хьовсал вай? Къомаца куралла йинчарна хиллачунна оцу пайхамарна кхаьчна долу хӀума, Тахана вайга ца кхаьчна иза. ХӀинца а ца го вайна. Вайна зуламе верг, бале верг коча веана ца гина вайна. Мацалла вуй ца хиъна вайна. Далар хӀун ду ца девза вайна. Цуьнан бахьанаш хӀун ду хьаьвсиний вай цкъа? Цуьнан бухе хьаьвсиний вай? Хила там бу-кх иза цхьана бахьанех бахьана. АллахӀа шен суннат цкъа а хийцалуш дац ма боху. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабаш тӀе ма хьехна оцу балхана. Шен бакъ ду, шен мохк, шен къам деза дезаш ду. Оцу къоман дуьхьа, мехкан дуьхьа, шен дин дуьхьа, уггар хьалха шен дин дуьхьа, шен къоман нехан дуьхьа, бусулбачу нехан, массо а бусулба дин дуьхьа къахьега а деза кху дуьнен чохь. Амма, хӀай лераме бусулба вежарий, оцу къомаца куралла еш, тхо саннарш дан дац аьлла къам къасто бакъо ца елла вайна АллахӀ Дала. Вай бакъо яц иза, хӀокху лаьттахь цхьанне къомо яц и бакъо. Амма и чӀагӀо, амма и тамаш, амма и куралла шен къомаца йинчарна хуьлуш дерг ма дийцина вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара маца аьлла цо? Ша дина долуш долу шабар-шибарш хӀун дара хаьий шуна, боху цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаша: «اللهم بك أقاتل وبك أساور». Я АллахӀ, хьоьца тӀом беш, хьоьца тӀелеташ, яъни хьо тхоьций волуш, ахь ницкъ луш беш бу-кх оха хӀара тӀом бохуш долу и дешнаш аьллера цо. И маца аьлла ду цо? Хьунайн олу гӀазот долчу хенахь аьлла ду иза Элчано, Ӏалайхиссалам. Оцу Хьунайн гӀазоте уьш боьлхучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш Макка йоккхучу хенахь 10 эзар къонах эцна Макке чу ма вахара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 эзар къонах эцна Макке чу ваханчу хенахь, и Макка цара хьаяьккхинера, доккха хир долу эскар царна Элча, Ӏалайхиссалам, йиъ агӀонехьара чу вахара Макке чу. И Макка цара хьаяьккхира 10 эзар къонах эцна вахана, субхьаналлахӀ. Ма хаза де дара и царна. Бусулбачу наха ма боккха толам барий, Элчан байракхаш Макке чу дӀатоьхна: «إن الذي فرض عليك لرادك إلى معاد». Я Мухьаммад, аьлла, АллахӀа ваӀда дина ма яра цуьнан Маккара аравоккхучу хенахь: «Я Мухьаммад, хьуна дукха езаш йолу хьайн Макке чу хьо аса юхавалор ву хьуна толамца». АллахӀ Дала шен ваӀда кхочушйира, Элчано шен байракхаш дӀатуьйхира. Цул тӀаьхьа цу чохь иман диллинчарах цу гондахьара тайпанаш эцна Хьунайн гӀазоте воьдуш Элча, Ӏалайхиссалам, юха вовшахкхеттарш 12 эзар вара уьш. 12 эзар къонах эцна Элча, Ӏалайхиссалам, цига воьдучу хенахь, цуьнца болу асхьабаш тамаш ма бинера. Цара тамаш бинера. Элча, Ӏалайхиссалам, юкъахь волуш уггар дукха хилла доккха эскар ду и хӀетахь. 12 эзар эскархо эцна Элча, Ӏалайхиссалам, Хьунайн гӀазоте ваханчу хенахь, АллахӀ Дала сурат Тавбат чохь ма боху: «ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين». АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «يوم حنين». Хьунайн дийнахь, хӀара вай дуьйцуш долу гӀазот ду Элча, Ӏалайхиссалам, вахана долу. Оцу Хьунайн дийнахь, «إذ أعجبتكم كثرتكم», шаьш 12 эзар вара, дукха дара шаьш аьлла, аша тамаш бинчу хенахь, «فلم تغن عنكم شيئا», шуна цхьа а пайде дацара иза. Яъни аша бина болу тамаш, бусулбачу нахал дуккха кӀезиге хилла цигахь мушрикаш, керста нах. ХӀеттехьа оцу Хьунайн гӀазотехь бевдда ма хилла уьш кхерам бина цхьана меттехь. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀокхахь оцу Хьунайн гӀазотехь далийна ма ду хӀара хьадис: «وضاقت عليكم الأرض بما رحبت», шен доккхаллица, шен шорталлица ког биллал гатделлера шуна латта, боху Дала. КӀезиг болуш мушрикаш, латта гатделлера шуна. ХӀун дина аьлла, бахьана хӀун дара цуьнан? «إذ أعجبتكم كثرتكم», шаьш дукха ду аьлла, аша тамаш бинчу хенахь. «ثم وليتم مدبرين», букъаш тоьхна девдира шу. Яъни асхьабаш цкъа бевдда цигахь. Юха шаьш динарг, шайн гӀалатло и юй хиъна, шаьш дукха ду аьлла, шаьш тамаш бар гӀалатло юй хиъна, боьдуш тӀом болуш, оцу юккъехь юханехьа нисйина шайн ойла. АллахӀана тӀе а ерзийна: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر», Элчан байракхаш хьала а айбина, юханехьа, мохь кӀезиг хиларца, дукха хиларца дац толам. АллахӀ Дала луш бу иза, АллахӀе бу и ницкъ аьлла, АллахӀана тӀе а тевжина, шайн ойланаш цӀандина, дегнаш цӀандина, Деле а товжийна, юха чу хахкабелира, тӀаккха баьккхира цара толам. АллахӀе болх биллинчул тӀаьхьа. Амма дукха бара аьлла, цкъа а дукха бара аьлла бусулбачу нахал дуьнен тӀехь цхьана меттехь толам баьккхина бац, Ӏадад багардаларца дукха хила. КӀезиг балахь а, кӀезиг балахь а, АллахӀе билла безаш хилар боху. Тахана вай къаьмнашца куралла йича, вай санна чӀогӀанаш дан а дац вай баьхча, вай саннарш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къомаца куралла йича, цунах хӀун хуьлуш ду зе? И зе, и дита, и хӀума вай дитахь хир болу пайда а бийцина вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху хьадисах вай дуккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дийцина долу хӀокху хьадисех дуккха а пайданаш го вайна. ТӀаккха куралла яр, тамаш бар, цуьнан чаккхе ирча хилар гойту элчано, Ӏалайхиссалам, шен уммат, асхьабаш Ӏамийна, вай Ӏамадо цо оцу хӀуманца. И тамаш бар АллахӀе болх биллар гӀелдеш хилар гойту вайна. ХӀунда аьлча хьо хьайх хьайн бӀобулвелча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, «لا تكلني إلى نفسي طرفة عين», бӀаьрг негӀар тухучунна ша шега болх ма биллийтахь шега олуш ма хилла элчано. Ша шега болх ма биллийтахь. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, тахана вайн дуккха а го къаьмнашца куралле гӀерташ нах. Муха йийр ю куралла? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу меттехь кхин цхьа хьадис ма далийна, Убай бин КаӀбас дийцина ду хӀара. انتصب رجلان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدهما: أنا فلان بن فلان، فمن أنت يا لا أم لك؟ Элча волчу хенахь, элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш Убай бин КаӀбас дуьйцу, элча дийна а волуш шайна юкъахь волчу хенахь сахьаби вара, цо боху, цхьа ши къонах къовсавеллера боху, цу шиннах цхьамма элира боху, ша хьенех кӀант минех ву, хьенех, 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 шен дай-багарниг церан кӀант ву ша, فمن أنت لا أم لك؟ ХӀай, хьайн цхьа а нана йоцург хьо хьенан ву? Кхечунна куралла еш. Яъни, вай тахана олуш дерг санна ду кхин, со хӀокху тайпанах ву, хьо мичу тайпана ву? Хьо оцу бакъ ду, тайпа хаттар юха а боху вай. Тайпа хаттар сакхте дац, хьо муьлхачу тайпанах ву? Оцу тайпанах ву. Хьо мичу тайпана ву? Оцу тайпанах ву. Е куралла ма яц цунах. Хьо тайпанашка даьлла шу декъна къаьмнашка шуна довзийтархьама, хьо мичу юьртара ву хуур ду, хьо хьенех ву хуур ду, хьоьца гергарло лело, ца лело, хьоьца йолу уьйраш шайна хуур ду, куралла йийр яц. Тайпанца цкъа а куралла йийр бакъо йолуш вац цхьа, цхьанне тайпанал деза дац цхьа а тайпа, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай шадерш а Адам бераш ду, Адам лаьттах кхоьллина. Вайн чуьра и дӀадаккхархьама сий долу Элчано, Ӏалайхиссалам, вайн асхьабашкахь дуккха масалш ма доху хьадалийна. Убай бин КаӀбас боху, и ши стаг къовсавеллера, хӀай, хьайн нана йоцург, хьо хьенан ву, со-м хьенех, минех, минех, хьенех, хьенех кӀант вара аьлла, шен дай-багар бира. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хезча элира, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано тӀаккха элира: انتصب رجلان على عهد موسى عليه السلام. Муса заман чохь цхьа ши къонах къовсавеллера. Цхьамма ши стага шай-шай дайшка бехкнера, ши накъост. فقال أحدهما, оцу Муса заманахь хилла волу шиннах цхьамма элира боху Элчано, Ӏалайхиссалам: أنا فلان بن فلان حتى عد تسعة. Хьенех кӀант минех ву ша, минех кӀант минех бохуш, исс шен дай-багар балар, дай-багар бира оцу цхьамма. فمن أنت لا أم لك, хӀай, хьайн нана йоцург хьо мила ву аьлла хиллера цуьнга. ХӀоккхахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад асхьабашкахь доьжна долу хӀума, иза санна долу сурт дуьйцуш ву Элча, Ӏалайхиссалам, Муса пайхамар заманахь хилла долу. ХӀоккхахь масал дийцархьама. ХӀокху шен асхьабашна масал гайтархьама, и мегаш ца хилар церан дегнаш чуьра и дӀадаккхархьама, сий долу Мухьаммада, Ӏалайхиссалам, оцу шен асхьабашна дуьйцуш ву иза. Муса пайхамар заманахь цхьа ши къонах хиллера боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Цу шиннах цхьамма аьллера, ша хьенех, минех, хьенех, минех кӀант ву аьлла, исс да вагар вина. Церан ву ша, хьо хьенан ву, хьайн нана йоцург аьлла. Яъни цуьнан Ӏоттар ярхьама ду, и тайпа дац хьан ала ваьлча. ШолгӀачо элира: أنا فلان بن فلان ابن الإسلام. Со хьенех, минех кӀант ву-кх, бусулба кӀант ву ша. Яъни, кхин дай ца багар би цо, бусулба дин ду шен да, цуьнан бусулба дин кӀант ву ша. قال, Элчано элира, صلى الله عليه وسلم. قال: فأوحى الله إلى موسى عليه السلام. Муса пайхамаре Дала тӀаккха вахьйу доссийра: أن هذين المنتسبين, хӀара шайн дайшка виллина волу, хӀара ши къовсавелла волу хьан заман ши къонах, аьлла Дала вахьйу доссийра Мусага боху Элчано, Ӏалайхиссалам. أما أنت أيها المنتمي إلى تسعة في النار. Хьайн исс да вагар вина волуш волу къонах, элира цуьнга Мусас. Хьо АллахӀ Дала жоьжахате гӀур ву боху. Хьалха хьан дӀабахана ахь багар бина волу хьан исс да жоьжахатехь ву боху АллахӀ, хьо царах иттон ву боху цо. وأما أنت يا هذا المنتسب إلى اثنين في الجنة. ХӀай хьо, хьайн дегий, ден дегий виллина хьо бусулба кӀант ву, аьлла волуш верг, аьлла Мусас. فأنت ثالثهما في الجنة. Хьо кхоалгӀа ву хьуна церах. Хьан да, хьан ден да ялсаманехь ву, хьо кхоалгӀа, хьо ялсаманехь хир ву аьлла. Мусас и элира цуьнга. Ахьмада дийцина хьадис ду хӀара, Албаничо, Дала къинхетам бойла, сахьихь ду аьлла хьадис. ХӀокху хьадисехь вайна юха а билгал долу тайпанашца куралла мегиг ца хилар. Йоккха хир йолу цамгар ю адамашна шай-шай тайпанашца куралла ярий, ша чӀогӀа ву бахарий, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم لآدم وآدم من تراب». Шу шадерш Адам бераш ду шуна, Адам тӀаьхье ю вай. «وآدم من تراب». Адам латтах хьакхавеллина ву шуна. Шу бух шайн хаа лууш делахь, шу шадерш Адам бераш ду шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Амма Адам бух хаалучун, цуьнан бух лаьтта ю. Вай хьоьжуш дан латта ду-кх вай бух. Лаьттаца куралла еш ву хьо тӀаккха. Хьалераме бусулба вежарий, тайпанашца куралла яр вайгара дӀадаккхархьама, и кӀохцал, и баӀ вай даг чуьра арабаккхархьама, Элчано, Ӏалайхиссалам, дукха масалш дитина хаьий шуна. Мел дукха ду хаьий шуна дагардина ца довлал цуьнах хьадисаш, хьайн тайпанца куралла яр ца магар. Цхьанне ден хӀокху лаьтта букъа тӀехь куралла яц шуна, къастийна вац шуна иза, шен дайшца вара аьлла, шайн дайшка виллина, цуьнан дай чӀогӀа бара аьлла. Делахь вай тайпанашка, къаьмнашка Дала декъна вайна вовшийн мила-мила ву хаийтархьама, китаец хьавеача, индус хьавеача, дӀогара мавританец хьавеача, Ӏаьржаниг хьавеача, Бангладешера хьавеача, ва мела болчу Угандера хьавеача, Европера хьавеача, Америкера хьавеача стаг мича хӀуманца вевза хьуна? Шен шакланца, кепаца вевза хьуна, муьлхачу бахкахь Ӏаш ву хоуьйту хьуна. Буткъий бӀаьргаш балахь, Ази агӀор вуй хаьа вайна, даккхий бӀаьргаш далахь, вукху агӀор вуй хаьа вайна, иштта тӀехь духарца цхьаьна девза вайн адам. Иза АллахӀа вайх бина къинхетам бу вовшийн вайна довзийтархьама, цхьа а цхьаннах тера воцуш. Цул тӀаьхьа хьайн цхьана пачхьалкх чу воьлча, оцу пачхьалкх чохь тайпанашка декъаделла ду адамаш, царна вовшийн бовзийтархьама. Тайпана цӀе ма яккха, цуьнан юьртан бух мичахь бу хаьа, цуьнан нах муьлш бу хаьа, уьш бовза атта хуьлу, амма куралла яц цхьанне тайпана. Я Ӏарбочун яц, я нохчочун яц, я гӀалгӀочун яц, я суьйличун яц, я кабардинца яц, я осетин яц, я цхьанне яц лаьттахь куралле бакъо йолуш. Цхьаллиг цхьаъ вац лаьттахь куралле бакъо йолуш тайпанца. Ахь деш дерг дика далахь, ва АллахӀ Дала ма-аллара: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». АллахӀана гергахь сийлахь мила ву хьо хаалуш валахь, АллахӀа ша хьабаккха, шух лераме верг АллахӀана гергахь шех кхерар дукха дерг ву. ХӀокху хьадисо юха вайна хӀун гойту? Шен исс да вагар вина, шен дай бийцина, оцу дайша ша ву, ша ву хӀара, тӀаккха хӀара юрт йиллинарг, ша ву хӀара, тӀаккха хӀокху тайпана верг, шен ду хӀара тайпа бохуш, оцу тайпанца куралла еш дерг, оцу хӀумано жоьжахате вигний иза. Бахьана хилла-кх и стаг жоьжахате ваха, цо аьлла долу и къамел. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка боху, и ши стаг къовсавелча, шен исс да вагар вина цхьамма, хьо мила ву хьайн нана йоцург аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалам, Муса заманахь хилларг дийцина-кх, хӀунда кхарна хаийтархьама, эхь дуьйцучух хьо юха ца валахь, хьан цуьнан хилла долу сурт хир ду боху дуьйцу. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен заманахь цу асхьабашка цигахь аьллехь, тахана вайна а ду и кхузахь. Кхузахь Ӏачу вайга а ду и тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьанне куралла яц, Элчано, Ӏалайхиссалам, ала аьлла: «لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى». Ӏарбочун кхечу къомах волчун тӀехь дозалла дац, Делах кхерарций бен аьлла. АллахӀ Дала вай вовшийн довзийтархьама кхоьллина ма ду, тайпанашкий, къаьмнашкий. Нагахь санна адам шен дай Делах кхоьруш, Делан дин тӀехь болуш дика нах хиллехь, цунна мегаш ду бусулба динехь дай хьахо мегаш ду, хьенан ву хьо аьлча, шен ден цӀе яьккхина, эцунна кӀант ву со аьлла, я деда, я деда, цхьа диканиг, Делан дин тӀехь дика къа а хьоьгуш, дика бусулба стаг хиллехь, церан цӀе яьккхина, церан ву ша ала мегаш ду, кураллах ца хилчхьана, нахана ша вовзийта. Нахана цуьнгахь тешам бу бац хаийта а хуьлу и тӀаккха. Хьан дай тешаме хиллехь, хьо а тешаме хилара герга ду. «كيف يستقيم الظل والعود أعوج». Ӏарбоша ма-аллара, Ӏарбойн кица ду иза: «كيف يستقيم الظل والعود أعوج». Дитт гардаьлла хилча, ӀиндагӀ нийса хуьлийла юй тӀаккха боху ду иза. Дитт, хен, разбаьлла, гарбаьлла хилча, ӀиндагӀ нийса хуьлийла юй, яц де, галдаьлла долчу ӀиндагӀе, галдаьлла долчу синтаре, хене тера ма хуьлу ӀиндагӀ, цуьнах тера хуьлу. Боху ду, дай галбевлла хилча, тӀаьхье хир яра иштта боху ду иза. Амма я куралла йолуш вац цхьа а дайшца. Дай дика боцуш, доьзал дика хила йиш йолуш бу шуна. ХӀунда ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Азар жоьжахати ма вахийтина Дала, ширк деш, мушрик, кафир и хиллий дела, амма цуьнан кӀант ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала пайхамар вина, шена дукха везаш Халилур-Рахьман шен доттагӀа ву иза аьлла, пайхамар ма вина. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара Дала лаьттахь ваийтина волу элча, 900-500 шарахь даӀват деш, дин даржийна волу Нухь-пайхамар, цуьнан кӀант КанӀан, цуьнан шен доьзалхо волуш, жоьжахате ма вахана, ширк дина дай. Цундела дайшца куралла я доьзалшца куралла хилийта царна: «Инна акрамакум Ӏиндаллахи аткъакум». АллахӀ Дала боху вайга: шух шена гергахь лераме верг шех кхерар дукха дерг ву иза. Шен дай дика балахь, шен да дика къонах хиллехь, цуьнан дика хӀуманаш дийца мегаш ду хьо цунна тӀехь валахь, аса дика хӀуманна тӀехь. Хьан ден да валахь, хьан ден ден да хиллехь, хьан вара да дика нах хиллехь, уьш хьахбар бусалба динехь цунна Ӏоттар яц, куралла еш хьо ца хилчахьана. Уьш дика а хеташ, цара дина долуш долу дикаш некъа тӀехь хьо а велахь, иза тӀаккха хьахдарх ислам дин цунна дуьхьал дац, хӀунда аьлча цуьнан шахӀид вуй вайн Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала сурат Юсуф чохь дуьйцу, Юсуф шен дай муха хьахийнера: «ВаттабаӀту миллата абаи ИбрахӀима ва Исхьакъа ва ЯӀкъуб». Сайн дай дин тӀехь ву со, элира Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀим, Исхьакъ, ЯӀкъуб дин дара иза. Иза Юсуф-пайхамар хьенан ву, ЯӀкъуб кӀант ву иза, Исхьакъ кӀентан кӀант ву иза, ИбрахӀим кӀентан кӀант ву иза. Иза шен дай хьахийна цо цигахь. Цо хӀунда хьахийна? Дикачу хӀуманна тӀехь хьахийна бу цо уьш. Муха? «ВаттабаӀту миллата абаи», сайн дай нийса хилла долу дин тӀехь ву ша. Уьш баханчу лар тӀехь ма вара Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цундела боху цо, уьш болчу дин тӀехь ша волу дела, шен да ЯӀкъуб, шен ден да Исхьакъ, цуьнан да ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Церан цӀераш яьхна цо. ХӀунда шен дай хӀунда багарбина? Нийса дин тӀехь уьш хилла аьлла, церан динах ша вуй хаийта, бух хӀоттийна цо шен. Иза мегаш ду. Амма цо ала ма ца аьлла: «ИбрахӀим тӀаьхьенах ву со, со саннарг ван а вац, тӀаккха хьан тайпа хӀун ду, хьо хьенан тӀаьхьенах ву, дӀаваьлла хьо, хьо эцваьлла хьо, хӀокхо», и ца баьхна цо. И ца баьхна цо. Цо хӀун аьлла? Ша шен дай хилла болчу нийса дин тӀехь ву, шен нийса дин хӀун дара? ЯӀкъуб, Исхьакъ, ИбрахӀим лелийна долу дин дара аьлла. Церан дин ду цо хьахийна. Хьалеме бусалба вежарий, дайшца куралла еш, тайпанца куралла еш, кхечарна Ӏиттарш еш, и хӀума вайн мегар ца хилар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьахаийтина хӀокху хьадисашкахь. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен асхьабаш юхабахарх юхабохуш, хьехам, дарс йина царна цунах оцу хьадисашца. Иштта хӀара санна долу кхин цхьа дийцар ду. ХӀара хӀума Салманул Фарси волуш асхьаб хилла, Дела реза хила цунна, цунах хьокъехь а. فقد ذكر جمع من الرجال كان فيهم سلمان. Шайна юкъахь Салманул Фарси волуш цхьана наха шайн дай хьахийнера: «Хьо мича тайпана ву?» «Со хӀокхунах ву, эцера, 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 эцера», – бохуш, шен вара дай багарбеш, кураллаш еш, вовшийн Ӏаш бара цхьацца нах. Царна юкъахь нисвеллера Салманул Фарси. РагӀа Салманул Фарсина тӀекхаьчнера. «Хьо хьенан ву?» – аьлча, массарна ма хаьа, Фарсера хьавеана ву Салманул Фарси. Салманул Фарсис элира-кх тӀаккха, цуьнан да мушрик волуш велла ма ву Салман Фарси. Оцу Салман Фарсис хӀун элира, хьо хьенан ву аьлча, шен тайпанаш ца дагардина цо, шен вара да ца вагарвина цо, хӀунда аьлча уьш керста болуш беллий дера. Цо хӀун элира? «أبي الإسلام لا أب لي سواه». Сан да бусалба дин ду-кх, цуьнан кӀант ву-кх со. «لا أب لي سواه», и бен кхин да вац шуна сан. Ислам кӀант ву-кх ша. «أنا ابن الإسلام». Со ислам кӀант ву-кх. «إذا افتخروا بقيس أو تميم». Нах къийса балийтийша шайна ма-луъу, Къайс тайпанах вуй, Тамим тайпанах вуй бохуш, нах шайна ма-луъу шу къийсалойша, элира Салман Фарсис. «أنا ابن الإسلام», оцу ислам кӀант ву-кх ша. И хабар Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, цуьнга дӀакхаьчнера. ДӀакхаьчча, Ӏумарул Хаттабе дийцира, иштта: «Я Ӏумар, иштта и элира Салман Фарисис, хьо хьенан ву аьлча, ша ибнул Ислам, ислам кӀант ву элира», аьлча. فبكى عمر, чӀогӀа вилхира Ӏумар, رضي الله عنه. ЧӀогӀа вилхира Ӏумар, цо элира: «وأنا ابن الإسلام», ислам кӀант ву элира ша. Салман Фарисис ала хьакъ дара иза. Салман Фарисис ислам кӀант ву ша бахар, ВаллахӀи, боху Ӏумарс, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьга дийца ма дийцира. Муса-пайхамаре АллахӀа вахьйу динера, оцу шина къовсавелла волу къонахчу хьокъехь аьлла, хӀара хьадис далийра Ӏумар Хаттаба. Айюхал мунтами, хьо хьайн исс дега виллинарг жоьжахатехь ву, фа анта Ӏаширухум, хьо иттогӀа ву царах, элира. Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта элира, бусулбачу дине ша виллинчуьнга: хьан да, хьан деда ялсаманехь вара, фа анта салисухума фил джаннати, хьо кхоалгӀа ялсаманехь хир вара. И хьадис хезна вара ша аьлла, Ӏумарс вайца дийцина долу хьадис, и хьа а далийна, бӀаьргах чӀогӀа хи а даьлла, чӀогӀа вилхира Ӏумар. СубхьаналлахӀ, Салманул Фарсис ала хьакъ дара иза. Иштта цхьана дийнахь Абу Зарр ал-ГӀаффари, Дала къинхетам бойла цунах, лераме сийлахь асхьаб хилла ву иза, оцу Абу Заррас цхьана дийнахь: «Я ибн ал-Асвад, я Ӏаьржачун кӀант», аьлла. Билал бин Рабахь, Дала къинхетам бойла цунах, оцу Билале цхьа Ӏоттар еш санна, Абу Заррас аьллера: «ХӀара Ӏаьржачу ненан кӀант», аьлла. «ХӀай Ӏаьржачу ненан кӀант», аьлла, Ӏоттар йина хиллера Абу Заррас Билалан. Билалас Элчане, Ӏалайхиссалам, арз дира: «Я Мухьаммад, шен нана Ӏаьржа ю бохуш, Ӏиттарш еш ма ву Абу Зарр шена». Элча, Ӏалайхиссалам, оьгӀазвахара, цо хьакхайкхира Абу Зарр. «Я Аба Зарр, валлахӀи, жехӀлаллах цхьа дакъа дисна-кх хьан даг чохь хӀинца», аьлла. Ша шуна ца Ӏамийнера, тайпанашца куралла ца магар. Ша ца Ӏамийнера шу бусулба нах дерриш вежарий ду аьлла. АллахӀан дин тӀе ца хьехнера ша шу, шу ша дерриш вежарий ду аьлла. Тахана хӀокху лаьтта букъ тӀехь уггар дукха тайпанаш вовшийн беш болу тӀемаш, вовшийн Ӏенош долу цӀий, вовшийн еш долу Ӏиттарш. Бахьана дуй, и тайпанаш кхиссар бай. Со чӀогӀа вуй, хьо чӀогӀа вуй бахарий бай. «Инна акрамакум Ӏиндаллахи аткъакум». ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, шу вайх гӀоле верг АллахӀах кхерар дукха дерг ву, кхин цхьа а вац шуна. Тайпаналлашца вайна куралла яц шуна. Бусулба нах берриге вежарий, бусулба йижарий хилар, оцу хӀуманца АллахӀ Дала: «Иннамал муъминуна ихва». АллахӀе вахьйу ду шуна. АллахӀ Дала шен сийдолу Къуръан чохь вайга аьлларг ду шуна, бусулба нах вежарий бу аьлла. СубхьаналлахӀ, тахана ахь хьайн къомах куралла яр дитина, хьайн тайпанах куралла яр дитина, хьо хьенан ву, хьо мичара ву хьуна хиъчахьана, хьо бусулба вуй хьуна хиъчахьана, и ниӀмат хьо бусулба хилар АллахӀа хьайна деллий хиъчахьана, АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, АллахӀ Далла хастам бина, массо а бусулба стаг, бусулба стаг хьайн ваша а хета, массо а бусулба зуда хьайн йиша санна а хета, хьайн чуьра ваша санна хьуна бусулба ваша хетачохь, субхьаналлахӀ, тӀаккха бара-кх и кхачаме ницкъ, тӀаккха дара-кх и чӀогӀа ойла, тӀаккха а вай мел дукха вовшахкхетта гулделчи, миллиард бусулба нах вай дуьненна вовшахкхетта цхьаъ хилла, цхьа вежарий хилла вай дӀахӀиттичи, эццахь вай дахар-дахар цхьа Ӏаза куралла йича, хӀокхул дукха долу тхо бусулба нах аьлла, тхо ас аьлла вай дӀадуьйладелча, юха а вай кхочур дерг билгал ма дира вай долу хьадисехь, пайхамара вай йина йолу тамаш. Цо дина болу тамаш бахьанехь кхоъ бала тӀетасар. Царал дукха мостагӀий зуламе болуш коча бахкар, я мацалла, я далар. Мел дукха вай хиларх, Ӏадад царна дукхаллий царна дустуш дац шуна, лераме вежарий. Вайна вежаралла пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта Ӏамийна шуна, муьлххачу тайпанах валахь, муьлххачу къомах валахь, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ. АллахӀ цхьаъ бен, цхьаьна бен Ӏибадат деш вац, оцу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, деанчу дин тӀехь ву ша мел аьлла волу бусулба стаг, вайн ваша а хеташ, вай хиллалца, вай юхагӀур дац оцу элчан, Ӏалайхиссалам, реза волчу дин тӀе. Элча шена юкъахь волчу асхьабаш юкъахь болуш хилла долу нийса дин тӀе вай юхагӀур дац, и вай баӀ даг чуьра ара вай кхоссалц тахана. Хьайна хӀара хьехам дӀакхаьччул тӀаьхьа, хьайн маттаца а, хьайн дагца а хьо юхаваллалц, хьайн къомах куралла ечул хьо юхаволу, я хьо юха ца валахь, хӀара баланаш вайна тӀера дӀа ца совцу. Хьо хьайн тайпанашца куралла ечуьра юха ца волу я юхаволу, АллахӀ Дала оцу бану Исраилшкахь Мусан заманахь цаьрга кхачийнарг я хьоьга кхочур ду. Вай тахана вешан даг чу боьлла и цамгарца и боьха баӀ арабаккхахь даг чуьра, вайн берриге бусулба, Дела цхьаъ веш Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, байракхаш буха вогӀуш волу хӀора къонах, цу буха мел йогӀуш волу хӀора бусулба зуда, хӀусам, хӀора бусулба стаг шен хӀусам чохь санна, массо а бусулбачу нахе дагца, маттаца, и хиллалца вай юхадоьрзур дац, оцу нийса хир долу элча, Ӏалайхиссалам, реза волчу дин тӀе вай юхадоьрзур ма дац, оцу хӀуманах вай тасадаллалц, и цамгар вешан даг чуьра вай охьайотталц. Хьай лераме бусулба вежарий, вайн дайшца куралла яр, къастам бар, чӀагӀдалар дац шуна вайн, бакъо яц вайн, тайпанашца Ӏиттарш яр, вовше Ӏиттарш шен бакъо ца елла вайна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай декъна хилчахь шина декъе. «إنما هو مؤمن تقي», Делах кхоьруш верг бусулбаниг ву, «أو فاجر شقي», я дакъазаваьлла Ӏесаниг ву, керстаниг ву. Шина декъехь ду вай. Бусулбаниг ву, керстаниг ву. Амма тайпанашций, къаьмнашций куралла ян и бакъо яц вай. Вай и куралла йинчул тӀаьхьа, вай и меттанашкара охьа ца диллинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вай кхачор долуш долу хӀума билггал хӀокху хьадисашкахь, кху хьехамехь вай билггал дина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жехӀил хилла болу керста дайшка бахкарий, сан вара дайша лелийнарг лелор ду ас. СубхьаналлахӀ, масане стаг вевзина суна сайн дахарехь, лелачахь, вогӀучахь, шайн дайшца куралла еш, шен да вара, шен деда йоккха жуьлка яра, къу вара иза, цо хӀуманаш лечкъайора, цо урс Ӏоьттина цхьа хьенех вийра, цхьаьнгара лачкъийна етт балийра, теркал дехьа воьдий, дӀо говраш лечкъой, рема ялайора тхан дедас. Тхан вара да иштта вара, тхан вара да къуй бара, къу нах аьлла, къонахий цуьнах, хӀан-хӀа, субхьаналлахӀ. Къонахий цуьнах дац. Къу нах бохучух дац шуна къонахий. Къонаха Дала де бохург деш, Дала ма де бохург Ӏаддучу дин тӀехь. АллахӀ дин тӀехь, нийса дин тӀехь. Оцу нийса дин тӀехь, шен дай хилла цу дин тӀехь ша вогӀуш верг, цу дайшца куралла еш воцуш. Элчан, Ӏалайхиссалам, динехь а волуш, и ву къонах, къу нах бац къонахий. Ахь къола динера аьлла хуьлуш ма яц къонахалла, бакъ ду, майралла оьшу аьлча, майралла оьшу. Къола дан оьшу дерг, майралла оьшу, хьекъалла оьшу, летар оьшу, амма куралла ян ма дуй иза. Ахь нахе хьаяьккхина йолу ницкъ хӀума. АллахӀ Дала хьо зулам деш валахь, хьуна гечдийр долуш дуй иза хьайн зуламан? Дац дерг. Хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий, куралла яц шуна вайн дайшца, субхьаналлахӀ. Тхан дай къу хилла, тхан дайша хӀуманаш лечкъийна, со ву цу некъа тӀехь аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь билгалдина, иза цуьнан дай хилла жоьжахатехь, хьо а хир ву итталгӀа, элира Элчано, Ӏалайхиссалам. Мусас элира аьлла. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина, Ӏеса хир болу, вон хир болу дайшка ша вуьллуш, цаьрца куралла еш болчу нахе хӀун ала деза? «من تعزى بعزاء الجاهلية», оцу жехӀалаллица шайн дайшка биллина болу нах шайн дайн бехке меттиг лацийра цара, «ولا تكنوا، ولا تكنوا», вовшийн Ӏиттарш ма е оццул буьрса аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. «صاحب الخلق العظيم» ма ву, доккха хир долу гӀиллакхаца АллахӀ куц хӀоттийна ма ву Къуръан чохь: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, я Мухьаммад. Оццул хаза гӀиллакх долуш хир ву. ЙоӀ стаг шен эшарийча эхь муха хета, оцу кепара шега цхьамма хӀума аьлча, беснаш цӀелуш эхь хеташ хир волу сий долу элча, цӀаллиг цкъа боьха къамел, ирча къамел деш хилла а воцуш волу, амма шайн керста дайшка а, къизачу дайшка а бохкуш шаьш куралла ечаьрга, церан хьокъехь Элчано, Ӏалайхиссалам, алам аьлла, шога олуш буьрса. Ас Ӏеламчу наха боху, хӀара хьадис сахьихь ду хӀара, Албаничо сахьихь дина хӀара хьадис. ЖехӀил хенашка ша вилла а виллина, керста хир болу шайн дайшка виллина, я къола деш къиза хир болу, боьха хир болу шайн дайшка а виллина, цуьнца куралла еш волу стаг шен ден бехке меттиг схьалоцийла цо, Элчано, Ӏалайхиссалам. Иштта нассанца дӀааьлла. ХӀунда аьлла, Ӏеламчу наха боху цуьнан шархь деш, «صاحب الخلق العظيم» ма ву Элча, Ӏалайхиссалам. Уггар хаза гӀиллакх дерг ма ву, чӀогӀа эхье верг ма ву, хӀокху дуьнен чохь уггар дика стаг ма ву, цкъа а боьха къамел цкъа а дина а воцуш, я нахана дан магийна а воцуш. Ӏеламчу наха боху, иштта Ибну Таймияс, Дала къинхетам бойла, Ибну Къаййим Джавзис дийцаре дина оцу хьадис гондахь, сахьихь ду хӀара хьадис. Албанис боху иза, Ибну Таймия, Ибну Къаййим Джавзи, Ибну Хьаджарул Ӏаскъалани дуккха а баьхкина, хӀара хьадис сахьихь ду аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта шога хӀунда аьлла боху? Хадам беш нах юхабахархьама. И тайпа долу дош шайн дай хьокъехь аьлча, шайн дай, пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу кепара шога и аьлча мукъане, юхабахархьама. Цкъа а цу хӀуманна тӀе ца вахийта, боьха хетийтархьама царна дийца, дайшца бохуш куралла еш, шога хир волу, боьха хир волу, зуламаш деш хир болу дайшца куралла еш, къуй хилла тхан дай бохуша, оцу хӀуманца куралла еш болу нах, и мегиг ца хилар, хадам беш зила хьокхуш Элчано, Ӏалайхиссалам, нехан дег чуьра и баъ хьабаккхархьама, оцу кепара шога аьлла, хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий, Элчано, Ӏалайхиссалам, оццул шога шаг деш чӀагӀдина эр дацара шуна, цу болх боккха бац хьара алар. Оцу кураллаш яра тайпанашца, со оцу тайпана ву, хьо мила вара, хьо хьенех ву, хьо суьйли ву, хьо дӀориг ву, хьо Ӏеза ву, со мила ву, со гӀалгӀа ву, со нохчи ву, ва со иза ву, со белхи ву, со аьккхи, эй. Куралла яц шуна тайпанашца. Ӏаддита, ма дийци. Хьайга хаьттича ала дита, хьо мича тайпана ву, оцу тайпана ву-кх со. ولا فخر, куралла яц царна. Куралла еш вац хьо хьайн тайпана. Хьайн дай дика нах хиллехь, хьан да, деда, вари да дика стаг валахь, цуьнан цӀе а яьккхина, иштта дика деш хилла иза, церан ву со, цо беш болу болх беш ву со ала вайна, вай билгалдира иза, и мегаш хилар. Амма еккъа цӀена хьан дай хьуна цӀераш хаархий, хьо эцу тайпана варий, важа тайпана варий аьлла тайпанашца куралла яц шуна вайн, амма и куралла йинчул тӀаьхьа цуьнан болх боккха хилар, хӀокху хьадисашца пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгал а бина, къаьмнашца куралла ян мегиг ца хилар, тайпанашца куралла ян мегиг ца хилар, и бусалбачу нахана юккъахь тахана баьржина болуш болу бохамаш, и бахьанаш хилар, керста нах, мушрикаш, цаьргахь товш дара, ша эцерах вуй, эцерах вуй бохуш куралла яр, царна цхьа бехказло хир яра шаьш мушрикаш болу дела. Вайна хӀун бехказло ю? АллахӀ цӀена хир долчу дин тӀехь долуш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракхаш буха хӀитта, цуьнан байракхаш буха гулдала арадевлла болу кӀентий, арабевлла болу йоӀарий. Царна юй бехказло, шайн сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, дӀааьллачул тӀаьхьа? Бакъ ду, цкъаллиг вара цкъа къам емал дан мегар дац, хӀара нах яц, вай къам нах яц. СубхьаналлахӀ, иза мегаш дац. Къаман цкъа а даржош вон ала мегаш дац, я дика боху, тхо уггар чӀогӀанаш ду аьлла, даздала мегаш дац. Юккъера барам лаца, лераме бусалба вежарий. Муьлххачу къомал цхьанне къомах важа къам тоьлуш дац, Делах кхерарций, Делан динехь хиларций бай. Амма Делан дин тӀера дӀадаьллачул тӀаьхьа муьлххачу къоман юкъахь верг а динца, АллахӀа цо накъост динчул тӀаьхьа, и хьенан тайпанах валахь цунна сийлалла яц. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна сийлалла хиллий? Цуьнан дена сийлалла ярий шен кӀант пайхамар хилла аьлла? Ша мушрик хилча, яц, жоьжахати вахана иза. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен да вара аьлла, я куралла йолуш хиллий КанӀан? Нухь-пайхамар ялсамане вахана, цуьнан кӀант жоьжахати вахана. Дайх доьзний, доьзалх доьзний, къомах доьзний, тайпанах доьзна дац иза: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Вай гӀоле верг Далла гергахь Делах кхерар дукха дерг ву шуна. Вай тайпанашка, къаьмнашка Дала декъна шуна, вайн вовшийн хьенан мила ву вовзийтархьама, вайн ваьш довзийтархьама, куралла ян йиш яц шуна вай цу юкъахь. ХӀораммо шега хаьттича, хьо мича тайпана ву, эцу тайпана ву, хьо эцу тайпана вара аьлла, хьо муьлхачу тайпана вара аьлла, хьуна я Ӏоттар яц хьуна цхьанне, я бакъо яц, вай бусалбанаш мел ду, вай Делан цхьаъ веш мел ду, элчано, Ӏалайхиссалам, иштта Ӏамийна шен асхьабаш. Иштта хӀокху дин тӀехь нийса хир йолу нийсонна тӀехь Ӏамийна элчано, Ӏалайхиссалам, маьждиг чохь уьш дӀахӀиттича, Салманул Фарси, Сухайб, Салман Фарси, Билал Хьабаши, Ӏарбой, берриш цхьана могӀаре дӀа а хӀуьттий, ламаз деш ца хилла цара, АллахӀана хьалха берриг цхьатерра. Берриш цхьатерра хьалха а хӀуьттий, хьо Ӏаьржа вара аьлла, тӀехьа а ца ваьккхина, хьо фарси ву аьлла, перс ву аьлла, догӀа дехьа а ца ваьккхина, берриш цхьабосса дӀахӀуьттуш хилла уьш. ХӀунда? Берриг бусалба нах. Дела цхьаъ варна тӀехь берш а, «كلكم لآدم وآدم من تراب». Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аллара, вай Адам бераш ду шуна, Адам латтах кхоьллина ву шуна. Кураллаш ма е, цхьанне хӀуманца, дайшца ма е, къаьмнашца ма е куралла. Хьай лераме бусалба вежарий, Ӏарбочун цхьа а куралле бакъо йолуш вац иза Далла хьалха, Делах кхерарций бай. Цхьанне къоман хьалха цхьаннел тоьлла вац и Делах кхийрча бай Ӏарбо. Масалан, Ӏарбой куралла муха йийр яра цо? АллахӀ Дала бусалба нах берг вежарий бу боху, шух гӀоле верг шех кхерар дукха дерг ву боху, Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа а Ӏарбо кхечул а веза вац Делах кхерарций боху. Изан Ӏарбо вац цхьаннел веза, нохчо вац цхьаннел веза, гӀалгӀай вац цхьаннел веза, суьйли вац цхьаннел веза, кабардинец вац цхьаннел веза, цхьа а вац цхьаннел веза Делах кхерарций бай. Делах кхерар дукха мел хили, иза ву вукхул гӀоле, Далла гергахь. Иштта Ӏамийна-кх вайна ислам дино. Хьай лераме бусалба вежарий, Дела цхьаъ веш, Элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, бакъвеш, цуьнан суннат тӀехь мел волу бусалба стаг, берриш берриге вежарий бу, тайпанашкий, къаьмнашкий юха тӀаккха бо вай декъна шуна, вайн вовшийн довзийтархьама. Кутубу ситта, дукха долу, дерриг хьадисаш аьлча санна, дукха долу Элчан, Ӏалайхиссалам, суннат чохь гулдина долуш долу кутубу ситта, Ӏарбой ма ца хилла уьш. Имам Бухари, имам Муслим, Тирмузи, Насаи, Абу Дауд, уьш берриш Ӏарбой ма ца хилла уьш. Кхечу къомах воллушехь, хьега йиш йолуш ма ду и къа. Ӏелам нах дуккха а ма хилла Ӏарбой боцуш, бусалба дин тӀехь къа а хьоьгуш, дукха ма бу. Амма цкъа а ма ца аьлла Ӏарбоша, Сахьихьул Бухари хьа а эцна, хӀара ма Бухарис яздина ду, хӀара Ӏарбо вац аьлла, йистах ма ца кхоьссина цара цкъа а. Тахана къематде даллалц уггар бух болуш долу зайна ма дуй, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцарш тӀехь долуш, Сахьихьул Бухари. И жайна тахана цхьа Ӏарбочо ма ца боху и, но Ӏарбо ца хилла иза, хьенех хилла иза, бухарера хилла иза, нохчо хилла иза ца боху цара. Цара бусалбачу наха шаьш динах кхеташ болчара, хьаъ аьллехь, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш болчу нахера, хьан йоьдуш ду дин? «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шух гӀоле верг Делах кхерар дукха дерг ву-кх. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, хӀокху хьехамехь нийса а, дика а нисделларг вай сий долчу АллахӀ Делера дара иза, кху хьехамехь ледара гӀалат доьжнарг иза сагара а ду, шайтӀанера а ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.